Вырман хӗрӳ тапхӑрӗ пырать. Ҫӗр ӗҫченӗсем типӗ хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Уй-хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. 650 яхӑн комбайн ӗҫлет халӗ. Пӗр техника вӑтамран 10 гектар лаптӑкран тӗш-тырӑ ҫапса илет. Пурӗ республикӑри хуҫалӑхсем хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 325 пин тонна ҫапса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 21 центнера яхӑн. Муркаш, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах – 23-24 центнер. Ҫӗрулмине 450 гектар ҫинчен пуҫтарса кӗртнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 206 центнер. Пахча ҫимӗҫе 62 гектар лаптӑкран пуҫтарнӑ. Республикӑра унсӑр пуҫне выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр выльӑх пуҫне 23 центнер апат хатӗрленӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхисене те акма тухнӑ. 18 пин гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Ҫав шутран 12 пин гектарне кӗрхи тулӑ акнӑ, 5 пине яхӑн ыраш. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 100 пин гектар акса хӑвармалла. Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ кӗр парнисем ярмӑркка кӑҫал ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрлепе Улатӑр хулисенче уҫӑлчӗ. Ял хуҫалӑх продукцине сутма хула влаҫӗсем ятарлӑ тӳлевсӗр вырӑнсем уйӑрса панӑ. Ярмӑрккӑна хулара пурӑнакансене чӑваш хресченӗ туса илнӗ пахча ҫимӗҫпе тивӗҫтерессишӗн уҫаҫҫӗ. Икӗ кун хушшинче ярмӑрккӑсенче 40 тонна ҫӗрулмипе пахча ҫимӗҫ сутнӑ. Ку 520 пин тенкӗллӗх. Ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑрккӑсенче хаксем хулари лавккарисенчен 30% йӳнӗрех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.